أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Bora kulu kaŋ margu ne wo, iri wane ɲaaka fo sinay, alborey nda wayborey, zankey nda dottijey. Bora kulu kaŋ go ga iri guna, wala iri ma ne borey kaŋ yaŋ go ga iri gomdo maakadiyey ra, nda borey kaŋ yaŋ go ga hangan iri se raadiyey boŋ, iri go ga araŋ barka nda hunkuna wiciri kambo albarkanto kaŋ iri na care margu ne wo. Iri ma du ka borey no iri wane marga beero kaŋ iri te neewo Ɲamay kwaara, annasaara hando kaŋ se i ga ne août. A jirbi 7 ga koy a jirbi 10. Marga beero din kaŋ se i ga ne RECI. Annasaarey ga ne Rencontre Culturelle Internationale. Iri ciina ga Zarma Soŋay Dandi, iri ga ne zurmata marga no naami wane. Nangu kulu kaŋ iri wane dumo go, Zarma, Soŋay, Dandi, i wane naamey, i boŋ no iri na marga beero din te, kaŋ iri na feerijo te Mahatma Gandhi. Marga din, a wane kay bana ciine ra no iri na care margu ne wo. Iri wane sata kaŋ na marga sijira, a wane jine bora, kaŋ ga ci Professeur Mahamudu Jibo, PhD, nda jama kulu marganta kaŋ yaŋ go sata ra, nda satayzey kaŋ yaŋ i te, wala ay ma ne satey kaŋ yaŋ i te, kaŋ yaŋ go sata beero cire kaŋ na marga soola. I kulu maa ga no iri ka ga goro ne wo hunkuna, iri ma salaŋ borey se kay bana boŋ kaŋ iri wane coordinateuro kaŋ ga ci Abbas Idris Wayze Bangu Gooruwal Teera, a ga ka ga salaŋ borey se ga bagu-bagu yaŋ te marga mate kaŋ a te nd'a, hay kulu kaŋ ga ti satey goyey kaŋ i te yaŋ, i wane kay banay, i kulu a ga kand'ey da Irkoy ba. Iri ga borey fongandi kaŋ zurmata marga wo kaŋ iri te, iri naamey wana, hay kaŋ yaŋ iri miila yaŋ, za sintinay bumbo, haŋ kaŋ na marga gaayi borey joojo kayna, zama borey go ga miila kaŋ Magar hino si ta iri ma marga te, wo-din se boro boobo yaŋ go no kaŋ soobay ga joojo. Amma kokor banda kaŋ iri koy ga du hino wane yadda, borey ka gumo. Wo kaŋ naŋ haya kaŋ iri hima ga soola te nd'a, kaŋ ga ci kambe ziibo, nga bumbo a mana tar ga margu. Amma za lokaco kaŋ iri wane laabu koyo, a na nga wane jinda no, kaŋ nga wane fuwo go feerante, nga wane fu daabirjey go feerante borey se waati kulu, to, lokaco din bora kulu tun ga kay, ga ka araŋ di mo mate kaŋ marga te nd'a. Wo-din se no iri ka ga goro ne wo, iri ma borey fondo goy, iri ma sintin nda sata kaŋ na marga soola jina, nga iri ma koy hino do, ga iri ma koy borey kulu marganta kaŋ ka marga do yaŋ do, iri laabo ra borey nda taray borey. Zama laasaabey kaŋ iri te yaŋ ga, borey kaŋ yaŋ hima ga ka yaŋ, i wane jama boobo yaŋ no ka ga bisa borey kaŋ iri miila. Laabu cindo iri ne kaŋ boro 10-10 no ga ka, amma haŋ kaŋ ka bisa boro 50-50 wala boro 100-100 bumbo. Nango kaŋ iri na marga te, kaŋ ga ci Mahatma Gandhi, laasaabu ga boro 2000 nda kayna no a ga sambu, haŋ kaŋ furo a ra, iri ga miila kaŋ a ga bisa boro 3000. Borey kaŋ yaŋ go taray haray mo, a ga hin ga te a ga bisa yaadin cine. Yaadin ga marga no kaŋ mate kaŋ iri na a miila nd'a, a bisa yaadin gumo. Wo-din se, iri na Irkoy saabu jina kaŋ yadda marga te ga bisa mate kaŋ iri na a miila nd'a bumbo. Iri go ga Irkoy ŋwaaray mo, hino margey kaŋ yaŋ ga te yaŋ, i ma te ga bisa wane wo kaŋ te. Iri go ga iri fondo goyyaŋ toonandi koyne sata do kaŋ na marga soola, a jine bora ga koy bora kulu marganta. Yaadin no iri fondo goyyaŋ iri ga a toonandi hino ga. Iri ga iri fondo goyyaŋ toonandi iri wane hayo, iri wane baasey kaŋ yaŋ ka. Zama a si boro kulu se tuguray ra, a go hayey kaŋ na marga kaanandiyaŋ ra, Goobir wane jine bora, kaŋ se i ga ne Sultan Goobir, Mogoobirey wane jine bora no. A sanno, a kaanu borey se gumo-gumo, kala ni ga guna falfay boŋ, wala i ma ne réseaux sociaux boŋ, waati kulu i go ga a daŋ ga yaara-yaara. Manti kala jina koyyaŋ bambata no iri wane marga se. Sanni si ban me ra, mate kaŋ iri na sanney kunsum nd'a kayna-kayna, i me neeya. Iri go ga bora kulu fondo goy. Assalaamu alaykum.